Umphathiswa wezamapolisa Ummnumzana Bheki Cele uthi liyamkhuthaza inani labantu ababanjwa kwiindlela zeli nakwimimandla ekuhlalwa kuyo ngelixesha leholide zehlobo. Ummnumzana Cele ebethetha ekuvalo-ndlela eFreystata. Baninzi abantu ababanjelwe ukuqhuba bebuhlabile kwaze kwathinjwa iiteksi ezintandathu. Okuqalebisa uninzi zimoto ezebiwe kweli zezithutyeleziswe ngapha kwemida yalo ngokodwa kwilizwe lasebumelwaneni elisuthu. Umphathiswa unethemba lokuba imithetho yokhuseleko lwemida iza kuphucula ukhuseleko kwimida yeli. Enye into esibheke ngehlo lokhozi la ukuthi abantu ababulawayo bacishe ama-numbers abo abephezulu. Sivumelene ukuthi sizozama ukuqinisa isandla ukuzama ukulungisa lokho. Abaqhubi nabakhweli bayazithakazelela inzame zikarhulumente. I'm so glad and happy that this operation is doing on this time of the year. It's like it can continue throughout the year because the accidents that are happening 1 and 8, they are so critical every time. I am very happy and safe and very happy most of all to see that they did set our backs and then so we have nothing to hide. Iphulo izojika izinto lijoliswe ekuqiniseni iphulo lokulawulwa phulomthetho ngelixesha leholide zehlobo. Abasemagunyeni babeke phantsi kwelisolokhozi indawo ezifana nemida, izikhoxo zotywala nodederhu lwevenkile. We as the police in the Free State, we have been conducting a number of operations. We have been successful in our festive season operation. We have arrested for now a lot of people for drugs, dealing in drugs. Umphathiswa Cele uza kuliqhuba iliphulo lakhe emhlakoloni.